Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ngoGlory Lelope. uLelope uthe wawina iGoal of the Month umfana omdala. Goal leyo kwathiwa ikora iKaizer Chiefs ka idlala pha neMoromo Gallants. Abantu abaninzi ke babesithi uyacrossa pha umfana omdala. Intshaba zasithi ke uyacrossa. Ngumabona ndenzile ngundabhaqa wegoal ingene ngelakhi lo goal leyo ebengayikhabi ebezama ukrossa ibhola yaziyele emnatheni babesitsho ke izinto ezigxekayo ezahlukahlukeneyo ke abantu abaninzi nentshaba ke zeKaizer Chiefs. Kodwa ke ngoku kuvaka into kubana kuGlory Lelope uthiwa iwina ke la goal njenge goal of the month. Simqhwabela izandla ke sisithi ke congra mfana omdala ngokuphumelela ke iGoal of the Month. Uthekena ke xa sithethelele lapha ebuzwa ngonondaba wathi umfana omdala ewe uyavuya ngokuwina iGoal of the Month, kodwa ubulela kakhulu ko-teammates bakhe. Uthi ngaphandle kwezinye players zakhe ngeyingekho okanye ngengayiphumelelanga le Goal of the Month umfana omdala. Uthi ubulela kakhulu ngentsebenziswano ngoba la goal zangasuke yedwa pha adribule kwanto ofaka ibhola emnathini yaza isuka kwabanye abadlali ziyofikelela kwelakhe inyawo, into ethetha ukuthi ke nabanye abadlali basebenzile. Uthi ke ngoku before avuye uzoqala bonke abanye abadlali imisebenzi yabo. Utsho kanjalo ke pha uGlory Lelope xa bebuzwa pha ngonondaba malunga nokukora kwakhe la goal yatsho yajika yayiGoal of the Month. Ke baphulaphuli ke sifuna ukuyigxininisa ke lento ethi la goal kaLelope ingaphinde futhi izabalaze iyovela kwiGoal of the Season, ngoba yenye yegoal ethe yabiyabalasela kule season la goal kaLelope. Abantu abaninzi ke ndiyabona ke bayijongele phansi kuba ke iKaizer Chiefs iphefumula ngenxeba, kuba ke iKaizer Chiefs ijongene nesisimo ijongene naso, into ethetha ukuthi akusekho kwanto enhle abayilindele into yokuba nengaphuma ke pha kwii-players zeKaizer Chiefs. Kodwa ke abantu andibasoli nabo ngamanye amaxesha, nazo ezi players zeKaizer Chiefs zenza abantu baphelelwe ngamathemba kuzo, zenza abantu ba-end up bezijongela phantsi, zenza abantu bangaqiniseki noba sebezithethelela sebezidifenda phakathi kwabanye abantu. Uqonda uba uyadifenda kodwa uqinanga ngoba lo mntu umdifendayo angadlala namhlanje akuhlaze enze into engeyiyo ngokuba ugqiba kumdifenda. Zizinto ke nabo ke beziplayers zeKaizer Chiefs sekumele uba ke bazilungise. Kubonakala ingxaki uba ayikho kubo ikumqeqeshi, kubonakala ingxaki uba ayikho kubo ikumanagement. Bokumele uba nabo bayaphakamisa xa bedlala, ngoba kaGlory Lelope lo wakora la goal kodwa ebaleni akabonakali noba ukhona noba akekho. Wayikora ke goal kodwa akaperformi kakuhle. Zezinye ke zezizathu ezo ke inyani ke baphulaphula ngamanye amaxesha kuyaxabanisa, kodwa kumele siyithethile. Ningangena ke nani ke baphulaphula nisho into yokubana ke niva njani ke ngoLelope ethe waphumelela iGoal of the Month. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.